Leitung mun tuamtuam a om Zomi mipite i omna tekah damkim tek dingin hong lamen ing. Tuni in ah Public Voice Television pan le Zoland Voice Television panin ah news pawlkhat hong tangko nuam ing. Tuni kong tangko ding news te in ah, a masa pen in ah, Zogam ah ukna buluh galkapte in ah lampite khak in ah gate tuamtuamte ah mi sit in, tua khit ciangin ah van man khanna hangin ah haksatna kituak hi ci-in ah mipi le galtaite in gen uh hi. Antang sathau le nek le dawn van man a zah thum bangin khang in ah mun pawlkhatte bangah lei ding nangawn om nawn lo in ah bei ta hi ci uh hi. Tua hangin ah Mindat lam galtai pawlkhatte in ah nidang a i pu i pate i hun lai-a i nek ngei vaimim nangawn a kine kik ding hi ta hi ci-in ah gen uh hi. Ngongtat galkapte in ah ukna hong buluh khit, mipi galkapte le ngongtat galkapte kikal kikapna hangin ah Zogam sung panin ah mipi teng khat dektak kihem uh hi. India gam Mizo gam ah galtai mi 40,000 val le gam sungah kibum mi 50,000 val bang om hi ci-in ah Chin Yiya a phuaihchok in ah genna nei uh hi. UNOCHA in a genna ah Sakasa in nek le dawn, van zatui zaha le a kisam pelmawh van tuamtuamte a kipuak theih nading khaktan uh ahih manin ah galtai mipite tungah huhna puak theih zah dingin ah kipuak thei lo ahih manin ah haksa mahmah hi ci-in ah August kha ni 3 ni-in gen uh hi. Khit ciangin ah hih ngongtat galkapte in ah ukna hong buluh khit uh 2021 May kha pan 2022 August kha 25 ni dong Sakasate le a nungzuite kipawl in ah Myanmar gambup mipite neihsa inn le lo 28,430 meihal tumsak khin uh hi ci-in ah Data for Myanmar in sazian kaihkhopna tungtawnin ah August kha 28 ni-in ah pulakna nei uh hi. Tua a kihalsakte sung panin ah mipi galkapte le Sakasa kikal kikapna a khauh pai phadiak mun Sagaing gam huam ah a tam pen inn 20,153, a tam nihna Magway ah inn 5,418, a tam thumna Zogam ah inn 1,474, Karenni State, Kachin, Mon, Shan, Tanintharyi, Mandalay, Bago, Kayin cih teng a kihel ahi hi. Tua thute tawh kisai in ah ukna buluh galkapte ngongtatna ahih lam khuamite genkhiatna le sazian tungtawnin ah a kimu thei hi mah ta se leh Sakasa in amau bawl hi lo hi ci-in ah nial veve uh hi. Tua khit ciangin ah ukna buluh galkapte gamtat zia etcik nadingin ah bom khiat in ah i do kik theih nadingin ah van hoih drone kisapna hangin ah gambup huam a dingin ah NUG in ah Skywork min tawh August kha 30 ni a kipanin ah leitung mun tuamtuam panin ah sumbul ding dollar 1 million kaihkhawm ding geelna om hi ci-in ah South Korea tawh kisai NUG palai U Yan Nai Thun in ah pulak khia hi. A beisa August kha ni 9 ni PDF Zoland in ah Kenthauk drone, Taikhaiyi drone le Teyu Pusangyi drone kibawlkhia zo ta hi ci-in ah Engineering Innovation Department a thunei khat in genkhiatna nei hi. Ukna buluh khit pan kipanin ah Ciakala Pinyayi a phuai a si a kici pilsinna kipawlnate lakah a kihel khat ahi Free Online Educational Institution Myanmar ci-in ah FOEIM te in ah American gamah Taiwan kipawlna khat a hong dingkhia zo ta uh hi ci-in ah thupulakna nei hi. Tua hangin ah mailam ah FOEIM in ah university hoih tata tawh kizopna kinei thei ta ding hi ci-in ah FOEIM i CEO in ah pulak hi. Online pan laihilhna bek hi lo in ah gamlak mun pawlkhatte ah zong sang hong in ah laihilhna zong nei uh hi. Tua laitakah ukna buluhte le ukna buluh khutnuai a sang kah nuam lo sang naupang tampi FOEIM ah sang ap in ah a kikah laitak hi a, sang ap zia tawh kisai in ah kum khat ai Myanmar kyat maw Kawlgam sum 25,000 kipia kha ding hi ci hi. 2022, 2023 laisin kum a dingin ah September kha sungin ah registration kipan ta ding hi cih uh hi. Curriculum tawh kisai FOEIM in ah NUG Ministry of Education i curriculum zui uh ahi hi. Zogam Thantlang huam ah cakala pilsinna sang a zat theih ding lai simbute amau pinyai thanate in ah a bawltawm uh hi ci-in ah Thantlang myone okchokyi aphuai in ah August kha 22 ni in ah tangko khia uh hi. CDF Thantlang ukna nuai ah khua 51 ah 2022 January kha pan kipan in ah kha 6 sung cakala pinyai simanchet tawh lahilhna kipan uh a, sangnaupang 7,000 val bang kah thei hi ci hi. Tua kibawl lai simbute in ah September kha a kipan ah kipan khia ding a, a nih veina cakala pinyai a sisin ate zat ding hi ci uh hi. Thantlang khuapi pen ukna buluh khit ah Sakasa galkapte tawh kikapna tamna pen khua ahi hi. Mipi neihsa inn le lote zong tam veipi mei kihalsak in ah khuasungah mi kiom nawn lo phial hi. Khuasung zong siacip hi. Thantlang ah galtai mi 13,000 val om a, Zogam bup huam ah galtai mi 70,000 pha ci hi ci-in ah CHRO in pulak uh hi. India Mizo gam ah Myanmar galtaite Mizo gam kumpi thuneite kikal kitelkhelhna piangsak thei ding guih thei kham thei zuak sumbawlna tawh kisai khaktan nadingin ah nungin PDF Zoland in ah August kha 26 ni in ah theihsakna lai tangko khia uh hi. Tua tangkona sungah ukna buluhte ukcipna pan Myanmar gam suahtak nadingin ah gambup in mapan laitak Mizo gam a i sanggamte, galtaite lainatna le itna lianpi tawh hong huh uh ahi hi. Tuate zangkhial in ah khamtheih guihtheih zuak le thukhun tawh kituak lo nasep simna a zang migina lo pawlkhat in ah tatsiatna panin ah manlang thei pen in ah a khawl nading uh le a sem lai teiteite tungah Myanmar gam le India gam sungah kipawlnate tawh mapang khawm in ah a kisam bangin ah kigamtang ding hi ci uh hi. Mi gam mi lei ah galtai lenglai in i om laitakin ah hih bang tatsiatna pen minam a ding hi ta leh gam a ding hi ta leh maimial huai mahmah hi. Mailam ah hih bang gamtatna hong om lai a leh PDF Zoland pan a kisam bangin na kisem ta ding hi. Rakhine State Maungdaw myone myaukpai ah Myanmar Bangladesh gamgi a om maitai a mat 40 tawh kinai Necha Songtak khuai Nakhakha chap galkap len pen AA te in ah la zo ta uh hi ci-in ah August kha 31 ni in ah tangkona nei uh hi. Tua kim nai tengah lang nih kikapna om zawh kha khat dektak ciangin ah la zo pan uh hi ci-in ah sakhan teng kikapna sungah Sakasa galkapte 19 si in ah khat pen hing mat in ah thauvui thautang pawlkhat zong kingah kha hi ci-in ah AA in ah gen hi. AA lam panin ah zong a si a liam om napi in ah kencianna nei lo uh hi. Kha khat dektak sung kikapna ah Sakasa in ah galvanleng tawh bom tam veipi khiat uh a, ni khat in ah thaupi 300 val bang tawh hong kap uh hi ci-in ah AA te in ah gen uh hi. A beisa August kha 28 ni in ah Sakasa i thaupi kapna hangin ah khuami mipi thum in ah sih lawh in ah mi kua liam hi cih tangkona sungah kihel hi. Gam sungah ukna buluh khit a kipanin ah gal kikapna kibehlap semsem a, Karenni le Sagaing gam huam sungah gal kikapna a tam pen piang hi ci-in ah ISP Myanmar in ah August kha 29 ni in ah pulakna nei uh hi. Amau pulakna sungah 2021 February kha ni 1 ni panin ah 2022 July kha 31 dong Karenni gam huam ah gal kikapna tul le vei kim piang a, gambup ah a piang gal kikapnate i 59% hi ci uh hi. Sagaing gam huam ah gal kikapna 640 vei val piang hi ci-in ah ISP Myanmar in tangkona sungah na hel uh hi. Ukna buluh khit zawh tunai August kha sung tengin ah Yangon khuasung le mun tuamtuam ah nuntakna hamsatna hangin ah cimawh a a kisih bawl, amau le amau a kithat mi tam semsem a, inn tung pan lengkhia a kisih bawl, tua khit teh tui a tuak in ah kisih bawl cih bang a tuamtuamte Pagu, Yangon, Tamu le a dang mun tuamtuamte ah kimu thei hi ci uh hi. Tua lai-ah mipite nuntakna hamsatna, nisim van man khanna le guta buluhna hangin ah nektawm zong mipi nek tam zong mipite in thuak zo nawn lo hi ci-in ah kum 32 a pha nupi khat in gen hi. August kha 22 ni-in ah Ithuai Numei cih program thak khat Zoland Voice TV ah hong tangko khia uh a, hih program i ngimna le tupna in ah Zomi numeite amau i hihna kitel in ah midangte tawh liangko kikim a nasep khop theih nading le tuhun khantohna sungah numeite kisapzia cih thute mipi khempeuh theih ding deihsakna ahi hi. Tua program ah khasim nipi kal khat kal masa ni, nilai ni, Wednesday, kei leh nipi zawh ni thum ni-in ah Public Voice Television le Zoland Voice Television panin ah hong kiphuangkhia ding hi cih thu tangkona hong nei uh hi. Tuni-in ah September kha ni 2 ni Public Voice Television pan le Zoland Voice Television panin ah news kong tangko ding tua teng hi inteh, lungdam mahmah ei. I omna ciat ah a nungta Pasian in hong kem ciat ta hen.